هذا من جهه، ومن جهه اخرى واش هي الحاله البدنيه ديال اللاعبين؟ انه في اخر ندوه صحفيه انك بررتي انه التواضع ديال الاداء كان مع نهايه الموسم. الان نحن في بدايه الموسم، ظروف مثاليه، غنلعبوا امام الجماهير ديالنا في ملعب اللي هو اكسيلون. واش غادي نشوفوا المنتخب اللي تنتمناوه كمغاربه؟ شكرا. كنبقى في لي غوت واللي بان لي كان لوجيك. في موا جوان سيتي لا فان سيزون، كان عندنا بزاف دراري اللي كانوا فاتيغي، واللي كان مهم لينا هي لي 6 بوان ونكونوا مع 9 بوان بروميي دو جروب بور لي كاليفيكاسيون كاس العالم. بحال اللي قلتي ما كانش ماتش ساهلين، شفنا في لورو، شفنا في لا كوب دافريك، شفنا كنشوفوها ديما اما في البطولات اوروبيه ولا حتى ديال المغرب. الماتشات ما كيكونوش ساهلين، كنتعلموا منهم. بالحق سيتي با اون اكسكوز اللي كنت قلت غير لا فريشور فيزيك اتليتيك ما كانش ساهل الدراري باش يسالوا العام. بالحق بان لي سالينا جوستومون لو ماتش مع الكونغو دون بون مانيير. او كونترير خصنا غدا جوستومون نبقاو في هذا المستوى، في هذا لانتونسيتي اللي شفنا، وسورتو ليفيكاسيتي، باسكو المشكل اللي كان عندنا قبل ماشي ديال اللعب، كان سورتو ليفيكاسيتي. كنا كنديرو بزاف دي زوكازيون. دونك سي بيان كان عندنا اللاعبين كي سون كونفيونس، كومونس ا ميت دي بوت، كي اون مي دي بوت، بداو كيتعرفوا الدراري، سي بون اوغور. ابخي عندنا الدراري ديال الاولمبياد بحال اللي قلتي كانوا معنا قبل، مازال معنا كيعرفوا الجروب، كيكبروا مع الفرقه، كيكبروا مع الفراقي ديالهم. كنتمناو يزيدوا يكبروا باش يكونوا لو بلو رابيدمون في المستوى. مي بحال اللي كنقول ليكيب ا سي با ليكيب اولمبيك، لو نيفو واحد اخر. كنا شفنا يمكن امير مع الماتش موريتانيا او موا دو مارس، كبر مع لي جوز اولمبيك، سي ديفوني ان اوت جوار وغيكبر مع الماتشات. مي عندي واحد الثقه كبيره في هذا الجروب، ليفيكتيف بدا كيكبر، عندنا دي تري بون جوار براتيكمون ا تو لي بوست، كاينه لا كونكورونس، عندنا جمهور كبير، تو لي فو سون فير ان شاء الله باش نزيدوا لقدام، وهادشي اللي كنبغيو. كوتش مازال غنفكر، ممكن نقدروا نخليو الفرقه اللي لعبت مع الكونغو، باسكو داروا ان بون ماتش، ان تري بون ماتش. بالحق داز شهرين، il y a beaucoup de choses qui sont l'IDESO entre temps. Il y a aussi la semaine de l'entraînement l'IDESIT, quand je chauffe aussi l'état de forme, quand je chauffe le mental, quand je chauffe بزاف حوايج. مي اللي مهم اللي غيبدا بان عندنا لا كاليتي وعندنا سورتو لي شانجمون اوسي. دونك يقدر يبدا واحد وواحد يكمل بارابور او بلان دو جو. et l'avantage اللي عندنا اليوم على قبل سي جوستومون on a des différentes positions, différents changements اللي يقدروا يعاونونا في الماتش باش اما نربحوا ما نخليو الريزولتا. مي اللي مهم هي عندنا براتيكمون تو الموند en forme, اما peut-être un ou deux joueurs اللي حسوا بشي peut-être pas des grosses blessures mais des petits doutes اللي غنشوفوا حتى l'entraînement اليوم واش يقدروا يكونوا غدا ولا لا. دونك ça va dépendre aussi de هادشي. j'ai pas la réponse exacte. اللي كيأمني انا بعدا هو يلعب dans un grand club ou dans un club soi-disant moyen. Déjà avec tout le respect اللي عندي، Fenerbahçe c'est un grand club. Le Raja, le Wydad au Maroc c'est des grands clubs. بحال اللي حنا على برا غيهضروا على الفرق ديالنا ديال البطوله يقولوا الجيج ولا الوداد ولا الرجاء c'est pas des grands clubs. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş en Turquie c'est des grands clubs. Donc ils sont partis dans des grands clubs. Panathinaikos c'est un grand club, l'Olympiakos c'est un grand club. Après le niveau du championnat, كنخليكم نتوما تحكموا على النيفو du championnat. اللي كيأمني انا déjà ils ont trouvé des solutions. Bref, des joueurs
Le niveau, c'est sûr qu'on aimerait tous qu'il soit avec Brahim au Real de Madrid ou avec Achraf au Paris Saint-Germain ou avec Nasser à Manchester, mais ils évoluent tous dans des bons clubs et on est content. L'imouhim, il y a le machakil de mercato. On veut les deux, on veut essayer des choses et on veut gagner. On est dans l'obligation à chaque fois chez nous de gagner. En plus avec la manière à chaque fois. Donc voilà, l'objectif il est clair et surtout de progresser. On veut grandir à chaque fois. On veut aussi voir certaines choses. On a travaillé toute la semaine sur différents points et on veut le voir sur le terrain forcément. Mais après, comme je l'ai toujours dit, il faut essayer le plus possible de concilier les deux. Maintenant, comme je l'ai dit aussi souvent, la priorité c'est d'abord aussi de gagner parce qu'on est condamné à chaque fois à gagner dans le football et surtout chez nous. فضلكم تقدروا تطرحوا الاسئله كذلك لاشرف حكيمي كوتش اشرف حكيمي تفضل. السلام عليكم، السي وليد الكراكي عبد العزيز اجدى الموقع ايبا بريس ويبا سبور. شفنا مؤخرا مجموعه من اللاعبين ديال المنتخب الوطني المغربي تلقاو عروض من الخارج، لكن رفضوا هذه العروض على سبيل المثال نايف اكرد وعز الدين اناحي. واش وليد الكراكي عنده تاثير على الاختيار ديال هاد اللاعبين، خاصه وانه السي وليد كانت عنده تجربه مع فريق التحيل القطري وكيعرف مزيان مستوى التنافسيه في الدوريات الخارجيه. ما نقدرش نقول لك عندي انفلونس. انا ملي كيسولوني لي جوار ما كنقولش ما تمشيش في هاد البطوله ولا تمشي. اللي كنقول لهم خصكم تكونوا في لي ميور ديسبوزيسيون باش تجيو المنتخب. من بعد تختاروا، من بعد انا عندي الاختيار ديالي. دونك انا لا بريوريتي انا بالنسبه لي هي la qualité du joueur et la forme. Après, il y a des contre-exemples. ملي كتشوف سفيان كيلعب في البطوله الاماراتي بالحق العام اللي داز العام اللي فات ما يمكنش ما تعيطلوش بالحق. بحال اللي كنقول il a pas été forcément meilleur في البطوله ديالو باسكو كان ديما في البطوله ديال الامارات كان ديما مزيان سفيان بالحق. il a excellé في la Champions League asiatique. Donc là quand tu es à ce niveau-là et que tu es un des meilleurs à ce niveau-là, بالنسبه لي ما عنديش مشكل بالحق à un certain âge ou à un certain niveau, à certaines qualités. انا كنتمنى بحال اشرف بغيناهم ديما يكونوا في لو نيفو ويلعبوا الشامبيونز ليغ اوروبيان باسكو كنعرفوا لا الشامبيونز ليغ اوروبيان c'est le niveau le plus difficile au monde. Et plus ils vont jouer Fad Moustawa, plus ils vont pouvoir nous donner en sélection. Mais après, il y a des contre-exemples. Au Chofnam, tu peux exceller dans un certain championnat, à un niveau de 4D, mais pour moi, c'est vrai que sur certains championnats, la Champions League, c'est quelque chose que je regarde et ça met la pression beaucoup plus. Donc, après, il y a des choix et la concurrence est plus rude. Maintenant, je ne sais شو لا قلت له ما تمشيش من بعد ما نجيبوش غيقول لي ما خلينيش نمشي. دونك اي واحد يبرون سا ريسبونسابيلتي. انا اللي كيامني اللي كنقول لهم لا بريوريتي انا ديالي لانتيري سي ليكيب ناسيونال اي لا ليكيب ناسيونال باس دوفون تو الموند. استعدادات قبل هذه المقابله امام فريق الجابون. السلام عليكم. moi دوزنا لا كونفيرونس دو بريس على لا ليست. دونك اللي كنت قلت في لا ليست هي اللي دوزنا هاد السيمانه. on a passé une bonne semaine مع الدراري مع tout le groupe. عندنا دو ماتش غدا ان شاء الله الاثنين اللي ان شاء الله غيعاونونا بور لافونير. اما نجربوا اما نشوفوا لا بروغريسيون ديال الفرقه سورتو دوبوي لو موا دو جوان. بغينا نبقاو في هذا المستوى، بغينا نشوفوا لي زيكيب اللي يقدروا يديروا لنا المشاكل ديفيرون ستيل دوبوزيسيون. اي اون بلوس بالنسبه اما الغابون اما ليسوتو eux qui ont une qualification pour la Coupe d'Afrique, donc ça va être des matchs qui vont être ماشي سهلين بالحق. حنا خصنا نستافدوا من هاد الماتشات ان شاء الله باش نكونوا موجودين pour le mois de mars بعدا les qualifications de Coupe du Monde ou surtout pour la Coupe d'Afrique aussi في الدار en 2025 ان شاء الله. Vous avez préparé ce match face au Gabon? Salam alaikum. Comme l'a dit coach, on s'est préparé bien cette semaine avec les objectifs qu'on a de préparer bien
la qualification de la Coupe du Monde en marche, comme l'a dit le coach, il a venu de la Coupe d'Afrique à la maison. Et ça, c'est un bon test pour tous nous et pour préparer bien nous à la maison. Merci Achraf. نبداو الأسئلة لكم. Et oui, le coach il a dit, on est très heureux de trouver des nouveaux joueurs, comme Zakaria t'a dit, de concurrence à l'équipe nationale, ça fait du bien pour nous aussi pour monter les niveaux. Zakaria c'est un très bon joueur avec un très état d'esprit que je connais lui à l'ISIO et j'espère qu'il a un bon avenir avec l'équipe nationale. Voilà les blessures. Moi, je dis Riyad, maintenant, je n'ai pas la durée, si ce n'est pas officiel, même j'ai dit le club dialogue par correction pour le club. Je pense bonne par rapport à Al-Khawf qui est Ali. Et bien sûr, Koussama, il s'est blessé pendant les Jeux Olympiques. Comme j'ai dit, ils se sont sacrifiés pour l'équipe. Il paye pour le moment justement sa blessure. Peut-être, comme vous avez dit, il n'est pas inscrit sur la liste à cause des Jeux Olympiques. J'en ai pas parlé la dernière fois, donc je vais profiter de Shingoulo Gada Shokran. Et on est fiers, en tout cas moi en tant que sectionneur, je suis fier de la mentalité des Htaf, les Jeux Olympiques. Quel milieu défensif, la défenseur central, Mahdarj pour le pays, pour le drapeau. Là il est blessé, le drapeau, c'est l'état d'esprit. Librena Nahteo, les Abin Farqa, et ça commence à porter ses fruits. Quand on voit quelqu'un comme Achraf, Yqoddami Tawa, باش يدير les Jeux Olympiques, يمكن نتوما كان كيسحقكم سهله حق دابز وتقاتل باش يديرهم, alors c'était pas une date FIFA. Donc petit à petit, c'est vrai que c'est difficile à accepter, mais l'état d'esprit de l'équipe nationale est très bon, et la preuve c'est par la blessure de Noussama ou bien des joueurs qui jouent les Jeux Olympiques. Et c'est le bon message, je pense. Question suivante. Un problème de riche. La demande c'est à qui? Déjà c'est un plaisir تكون عندنا deux joueurs في هذا المستوى. كون عندك واحد لاعب بحال اشرف اللي يلعب في ريال مدريد في دورتموند الانتر وباريس سان جيرمان, واحد يلعب في بايرن في لاجاكس واليوم دابا في مانشستر يونايتد. انا كيبان لي ces deux joueurs de talent, les joueurs de talent ils peuvent s'adapter. Nosser pendant 2 ans c'est vrai que لعب في côté gauche, بالحق ملي كنشوفوا المستوى ديال اشرف في côté droit c'était difficile de faire un choix. Mais عندي زهر, عندي un joueur بحال مزراوي بعدا اللي عمره ما هدر في لا بوزيسيون كيدير خدمه, واشرف c'est la même chose, ils sont à la disposition du coach. وبحال اللي قلت له on verra comme on a des matchs amicaux, pourquoi pas نجربوا des choses. Même si Achraf, on sait que même si Kadgoulou à gauche il est bien, mais on sait que il est toujours meilleur à droite, mais il peut dépanner à gauche, donc on verra. غنشوفوا غير نهار اللي غنحطو في لاغوش غيدير لهم بون ماتش باش ما نقولوش ماشي مزيان في لاغوش باش يرجع في لاغوات, فهمتي. دونك هاك غنجربوه. اللي مهم ليتا ديسبري مزيان, ماشي بحال اللي كيقولوا لا انا في هاد البوست انا في هاد البوست. ما انا كنت كنقولوا انا كنت واحد من احسن لاتيرال دغوا كان في ليستوار مع صابير مع ابراهيم مع بزاف بحال هاد الجوج دابا قتلونا. خلينا واش تنفكروا ما نقدروش تنقولوا لولادنا كنا ولا درنا, قتلوا لو جيم بحال اللي كيقولوا. دونك الحمد لله pour nous, on va voir. Mais l'idée, c'est vrai que l'idée dans les stages اللي كاينين à 2 matchs, on a 6 matchs, on peut voir plusieurs formules inchallah. السؤال الأخير. لا يا قرد ولا حاجه ديما قلتها, انا ما كنقولش خصك تمشي هنا ولا ما تمشيش هنا. كنبقى لي قلت لك هما كيديروا لو شوا ديالهم et ils prennent la responsabilité de leur choix. اللي كيبان لي un joueur comme Azdin avec le talent qu'il a, ou Ibré ou Igolo Libra Onnes, c'est un joueur de talent. Autre d'autres solo, اللاعبين اللي كيترينوا معاه كل نهار, c'est un joueur qui ولا تبعتيني انا. Est-ce que